Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Ruáingga báiyain? Eçé soóya. Añárar Ruáinggar mosóitoré itará keéngorér loçí loi baijjái báñga forer. Allar rahámot. Subhánallah, Allaye sailé endila bodola loi fare soóya. Yián óilde boddúr bolthú kiyang. Yián óilde boddúr bolthú kiyang, kissú din age faní uiththé dé soóya. Faní zor beéi diyé, doriya loi, ban loi, rasta loi, uggúa óiyoré thank you goijjé dé yá. Soó, emottá Ruáinggar mosóit modarasa bon gorí rakér, tarár gún Allaye bon gorí der. Iín bicí bicí ehsas gorónor ham hodún Allaye beggúnoré dahár, onorá kéyal goró. Ruáinggar mosóit modarasa bon gorí der, taráyó Ruáinggare sibiyóre norom goittó sar, mogor Allar kudurote Ruáinggattú siba noforer soóya. Mariyóre kiyangor bútore baáre, ekúti ekkubare, keéngoríyoré gorér, faní, Allar kudurote tarár gínoré ekkuare bon gorí diyé, keén lage, endila sailé Allaye endila fare diya, goli farór né kiyangot? Nofarór. Ruáinggar gín bon gorí dilé, tuáñrar gín Allaye bon gorí dibou, yá Ruáingga báiyain, yiánoré ehsas goró. Cis yiánoré ehsas goró, Allaye sailé endila fare diya. Allaye sailé endila fare diya. Ziyón mazé endila ham ekkán noóibo bála en hoóde yián mazé ó abáiyoré Allaye dahái fare de yián óiye de ki, íba óiye de Allah. Soó, yiánor mazé hoto cót miliyon riyal, eriyar thiañ hóros óibo fán lager. Héndila ekkán zaga soó, ekkuare hálas né? Uggúa maiyafua báiye hoiyé de yián kéyal goró. Ze honó kiyé hóbor salu goijjó, zodi se hóbor salu gorár fúañti ei lal uggúa bothon asé eriya, subscribe hoóde cis íba zodi lal tái giyé dóile íbaré hala gorí diba. Tóile uggúa gónthi neilliya, bel, híbaré mariba, íba de asé, handi yián neilibó. Sibir dóri táiba, noóile dui tin bar théc goríba, handi dine yián neille dóile tuñí hóbor hárottor mazé fai zaiba goi. Ar dusára deki añár hodún, añálla hodún ador asé de tará ki goríba, like íba mari diba, uor mikká. Buijjó, uor mikká. Share gorá foredde óile íbat mazé mariba. Share gorá íbat maillé, yá tuñí Facebook ot do, WhatsApp ot do, Google Plus ot do, Twitter ot do, zibát mariba, híbat zaiba goi. Íbat mariyóre oke diba deri. Ehón añí WhatsApp or mazé dilam dóro, WhatsApp ot dilam. WhatsApp or group tuwó, uggúa, duwá, tinnúa, fañssúa, hoto dóilla group asé. Ín download gorá noforibó. Download goríyoré lamaiyóre abbar do hóde íba maincór mobile jam ói zagói. Download gorá noforibó, durot diba de, link am foóñsai diba de. Yá soó, íbar mazé dilam. Íba group no, uggúa ID manúic hísabe, ID maincóre dito mone óile farer, uggúa group ot dito mone óile farillam, duiyan tinnan mazé ekkuare engori clip mari eriya, diya tinnan mari, ekkuare link an tuli dilam diya. Yá, íba mari diliya, tinnan maillam, tinnan mazé íba mari di, óre uththói, bas giyói. Eddúr share goríba de, beci acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.